Pathen mite kichenna hi, ahilouleh Christian te, tahsan chate kichenna hi, ipi mong mong ham, ti hi na, ngaito pha kasa in. Kol ho lekha sun minthang tah khat chu ahin, chepa hin lekha khat asutna hin, nupa hinkho hi chingam lhai toh ahin tekah chu. Kanop lou tah khat ahin seidoh in ahi. Aman ipi asei a, nupa hinkho hi chingam lhai toh ahin tekahna chu ipi asei ham itile, chingam lhai chu nahe cheh un, ilhai til a khu lhum a chu na. Ilhai lhai le ihung ti am. Alhumna bei ta. Tam del dul. Alhumna bei ta. Tam del dul ta. Atuina um talou tina chu na. Setlhah ding la, pamai sah jep in, ajeh chu sum a ichoh ahin. Ilhai ui talou, lhum talou. Chuche chu toh nupa hinkho ahin tekah chu, lekha sunpa chun. Ahi toh asei thei le vang chu, nangpa, nahet lou khat um e, kati di chu. Pathen chate nupa hinkho hi chu hilou e. Pathen chate nupa hinkho hi, Kana khoa lengpi tui tobang. Atil a jong lhum, achaina gei a lhum. Na, tua isim nau chun, nang tuchan hin lengpi tui achih nanei nalai ati chu. Chuchu ipi ham iti le, athuguh chu ipi ham, what is the secret? Athuguh chu. Hiche kichenna a chun Pakai Jesu ana kou khauvin ahi. Hiche kichenna a chu Jesu ana umlou hile, molpho diu chu na, lengpi tui lhasam ta, ti report hung chu, lengpi tui alhasam tauve. Tua kaneo lai uva hi, moulopna a, ahilouleh golvahna mong mong a hi, ahung lhasam hi kajah jing chu. Me abei tai ahin ti jiu chu na. Lhacha hon me abei tai ati le chu, achang man lou ho chu upai um talou chu. Kintah hon loi loi thei le hitalou na. Chang lou ho chu an le lou kile ngai ta chu. Ahilou me neilou, me neilou, ame um talou. Cheni khu jong hi, che chu hi. Lengpi tui alhasam tai. Chai Jesu ana umlou poupou le, molpho diu hi. Hichu tunia athupatna kahin seinom chu, inupa hinkho uva hi, Jesu kikoulut ihi nauvam. Na, Jesu kikoulut ihi nauvam. Che chu hilou le, molpho ding kihi. Jesu iti hi ama aluchang hiding ahi na, aluchang hiding ahi. Hitin ijih nge, kei khanglui mi kahi na, min te projector aman u ta chu na. Kei kachena na hi projector naman ham eiti jiuva, kei kum 70 chung hoi eilap poi kati ji chu. Eilap lou hin. Kei kakhangtou thou e, blackboard a pat whiteboard kaisang kahi o. Hitia kasei ji hi. Nupa hinkho iti ahi, aluchang na. Poster a chu banga kitah a khu namu jiu hin, "Christ is the head of this house," ati jiu na. Hiche insunga hi Christa chu aluchang ahi, kiti ji chu. Ahile tunin nupa ihi nau ahin, na nupa hinkho chun Jesu chu achungnung pen ahi ding na. Ama ajao lou poupou le vang chu boi ding ahi. Eihon igel kho chu kichen nikho, kichen nikho khu nasatah a sum tampi leu a kichenna ibol jiu chu na, wedding day. Kei chu tulai khanglai ho kachouna chu, make it simple. Ajeh chu nungah gollhang tamtah jing le, che chu hin sei nange. Nungah gollhang tamtah dan thenga kichen ngam lou nau hi, sum lut dia hisap u le, a insung condition a vet teng u le, Ngam lou chu na. Mi a banga kibol jou lou ne tiu chu. Ken Lamka lang tulai kho kasei. Mun tina khanglai ho koma tulai seminar khanglai ho kabolpi ji a. Cha chu make it simple. Kichen nikho khu loupi tah a bol sangin na nupa hinkho chu hoitah in sem un na. The wedding day just nikhat bou chu, nikhat jong chu jingkah pung 11 kipat le, ipi ham, nehkhomna um ding le nilhah lang pung 3 a an neh ding hoi ta chu na. Ale, ahi sa tau. Only about 4 hours. Na, 5 hours. Che chu min alak, alak a sumang chu. Ahivanga ajing a hung kina pan tau. Ti ho chu phachom lou chu na. So, it's not the wedding day. It's the married life. Na. Chu chu jing lam le khanglai ho jong themkhat hung kibe lam ding chun chilang chun i sei katin. Hiti ahile. Inkho a Jesu inei u hinam na. Chu chu hi. Tu chu crusade jong ahipoi, hijongle, chu hi kan sei nom ahi. Jesu inei mong mong hinam. Jesu nei hina nom, ti la isa khu na. Jesu nei hina nom. Na chu tunin, na nupa hinkho a Jesu pang ahinam. Na, Jesu um ahinam. Hiche Jesu chu aumlou ahile, achailang hung boi ding, na, hung boi ding. Chu chu hintin, chu chu amasa a kahin sei nom ahin. Anina chun, tua nuten asimna khu veleu chun, Paul in nupa chungchang ahin sutnau hin, hiche thu hi houbung thu, thuguh kaseina ahi, ti kit ve ta. Lungdon um tai, ipi seina ham. Na, aumdan chu Christan ahoubung angailutna, adinga akipeh jeng bang chun, mipa ten, na inneipi teu ngailu uvin, ati chu na. Inneipi te ngailu uvin. Inneipi te nahile, na inneipu uva kitulun un, jabol un, na. Ti chu, che chu kibat tu, na. Batna inei gelgel chu. Pasal in abat chu ipi ham, a inneipi angailut ding. Numei in abat chu ipi ham, a inneipu ajabol ding. Na. Hiche hi, imopohna gelgel, isuhbulhit teng le, nupa hinkho chu nom ahi. Na, nupa hinkho anopna ding chu, inneipun, na inneipi, na ngailut hinam. Christan houbung angailutna, adinga akipeh jeng ati khu na, adinga akipeh jeng bang chun ti chu. Na inneipi te ngailu uvin. Ahinla numei te a dinga ahin sei kit chu ipi ham itile, Christa na jabol ding bang tah un na inneipu teu jabol un ti chu. Na inneipu teu jabol un ti ahi. Ka lou khat in akho uva minu khat thusim asei khat. Ka lungtong khat in um chu. A inneipu hi ahile, khosunga min anuijat jiu. Ti chu mi aphalel jep chu hiding, mi phalel jep na. Khosunga mi nuijat ti um ji ve to, min anuisat jep na. Ahivang a inneipi hin, a inneipu ajana hi, hoi val in tin, koiman inneipu hi amo nuisat thei lou chu. Nikhat hi, hiche a inneipu hin seng, beng iti uvam. Beng na, beng asah khu, beng sa iti uva sa. Na, a inneipun beng asah khu, athemmo dan dan chu kitung thei lou chu, ato jum jeng. Na, nam khat in chu beng ato jum chu anei nau chu che khu hilou. Eiho a chu ato jum lou chu na. Mi asa them dan asah u le itun le kitung jeng chu. Ahivanga che a inneipu hi athemmo dan dan chu kitung thei lou chu. Chuchu khosung mipa te hon nuisatna tah a asei u chu. Na inneipu beng sah hi kadeisah me, kei jong tobang hi kadei e, ati jiu le. Ipi ham, a engpa u ti chu het chu na. Ama adonbutna na hoi dan chu, adonbutna chu ta adonbut chu. Kei ka inneipu beng sah hi kadei pen e, ajeh chu ama beng sah hi Ka po teng le, ipi po jong le ajang e, ti chu. Ahoi dan na. Chuchu upa ho ajah u achai ati chu. Ajeh chu a inneipin, a inneipu aga ja bol dan chu na. Ama bengsa hi ka po teng le nom kasai. Ipi po jong le ajang e ti chu. Khosunga beng ijat ahoi um jong le na, aman inneipu a, a inneipu sasa chu apachat chu na. Ipi po jong le ajang e ti. Chuchu nute a dinga chu lesson hoitah in kati chu na. Nang na jabol them le na inneipu koiman anoise thei lou ding ahi na. Chu nu ching ahi kati chu. A inneipu le chu kho khat nuijat khat hi thou a na. Mi mol khat hi ding chu. Beng jong sa thei lou chu la. Beng asa le kitung thei lou. Na. Chuchu hin ahivang inneipin adop sang chu na. Adop sang. Chuchu nupa hinkho hi. Hiche i kimat to ahi kati chu. Inneipu ten, inneipi i ngailut ding. Inneipi ten, inneipu i jabol ding. Chuteni hi nabat, na, nabat hi pe jou jing na chun, nupa hinkho nom jing ahi na. Anom mo teng le chu, hoilang joh ham chu boi. Na, hoilang joh chu boi. Inneipun ngailu talou hi jong le boi thei. Inneipin, inneipu jabol talou le boi thei na. Hichu i bat u hi phatah a i kipe toto diu. Na, nabat, nagel khoh lou ahile, i boi diu na. Chuchu hi e. Ahile, kahung vale le ding ahin. Hiche kingailutna hi, sappao a chun hitin hin sei leng akicheh dem. Unconditional love. Na, unconditional love. Ajeh, i ngailutna ding ajeh hol khel khel lou a, ka inneipi chu ka ngailut ding ahi ti het jeh a i ngailut ding hi mai na, i ngailut ding hi mai. Chuchu ahile, hiche i sumil lou ahile, hiche hi a foundation chu ana um ahi. Ka ga jih mai chu hin namu nau am? Kimu na chu na. Nupa kingailutna hi khang khang ding, na, khang khang ding ahi. Eiho la ka doh jing kei khan dong inge. Chu hin. Keini nupa hi kilungset masa, na. Dan theng am dan theng lou ti kan doh lou ding, o, chu chu ngai lou. Akicheng neu le kicheng na hi tauve na. Ka sei, ka doh nom pen na chu. Keini nupa hi ka kilungset masa lhon, hoitah kidei masa a kicheng kahi lhon e. Ti jousen na khut un dom ti mo. Kidei masa, kilungset masa. Beta atam di kahet sa chu. Ka loi din hol tange. Kei loi di ho chu, akidei masa jong hilou, kihel masa jong hilou, inu ipa te, na, hung kihouto uva, ei kichensah u, na um am, ka loi di na um am, na um le na khut dom ti mo. One, two, two ahile chu one ti nai chu na. Beta, mun ti nai ka loi di ka mu lel ji e. Ai pi chu hijongle, thil khat tuni ngaito di um e. Akidei masa u jong na ngaito un lang. Kilungsetna hi khang cheh, khang cheh, khang cheh di. Na, akhang khang di. Akhan lou phat phat le problem kipan ahi. Na, akhan lou phat phat le problem kipan ahi. Camp khat ahi, hiti khat ka bolpi chu. Kidei masa, kidei masa lou hijongle, na kichen nikho uva chu, na kilungset nau chu point 10 hitale. 10 na, chu hi nang kipat nau ahi. Akhang ding ahile chu, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Akhang toto in na. Anoi lang ahile akim loi um intin, akim loi chule Gup, nga, li, thum, ni, khat. Tai kabol chu o. Camper jong tamlou hi jong a khu. Nop nop kabolpi chu. Pate ho hi kakou chu. Ale pate. Na in neipi, na kichen lai tah chu point 10, a in na ngailutna. Akhang khang ahile, ijat mong mong idem, na pe nom jat jat chu, aban tah hun tick mark hin bol in kati chu. Tai tick mark na. Tai kibum chel chul chu. Mi in neipi te um kiu kou a chu tam pe ngam lou chu. Na. 60, 70 a hin bol, hin ji ta leu chu in neipi te nom lou di chu. Ka chu 40 ahi ta hi tang u chu. Ahivanga hi anung langa khu mipa khat khut an dom a. Hotupa, hotupa ti oi apu, tina ahi na. Hotupa, Vaiphei hoi o. 100 chunglam hi thei lou mo, ahin ti chu. Ken, 100 chu ken maximum kakoi ahin, na hom tho le, na kisut be thei, kati le. Hung in tin, tamjo sut lou chu. Tahin bol chu. Achu jong chu kidang kasah mama hin. Khat in tahin dong kit chu. Hotupa, zero um thei lou mo. A in neipi um kiu kou a, zero kipe thei lou mo ti chu. Kati. Ken number 1 chu achaina kakoi in, nang thu thu hi tave ta kati le, atah tah hung in tin. Tahin bol chu. Aloinu jong um na. Chepa chu ka camp uva alolhing pen ahung hi achai langa. Ahung pen thah chu aloinu in kou lou chu mipi ang ngaidam in thu. Nei ngaidam in. Ken nang hi kadei lou nahi tai. Na. Ahinla, kaloi ho jong dong in, jolsa jong kahi poi. Adang ngaito jong kahi poi, nang hi kadei talou nahi, ati chu. Ahinla tunin kahe chen tai, Jesu kanei lou jeh ahi. Na, tun Jesu kanei, nang hi a full a kahin dei ahi tai. Ngaidam in thum chu. In neipi jong chu mi, ama khamtah a chu lhagao a hing khat ahi jeh a chu accept chu na. Mi hile lunghang de chu na. Ahivanga ama chun accept bol chu kakipah e. Kei jong kalhinlelna tamtah um e ti kahe, hijongle tuni ngaidam nei thumna chu kasang e. Kei jong kalhinlelna um e, kei jong nei ngaidam em ti chu na. Ahoi dan dan chu. Chu chu, chibai abol chu, chu loinu tou ta chu, ahi, tahin seina lai chu mipi lah. Kei hi, kaloinu hi, kada got ahi. Ahinla kei hi imacha neilou, kipasal sah kahi jeh ahi, loichal khat toh kada got ahi ti chu. Loichal man di kakhol, kakhol le kinga nailou a, camp in eilap ahi ti chu. Camp in alap na. Camp in eilap tah jeh ahi, kidang kasa mong mong e, Pathen in kanupa hinkho hi save na, ahuhhing ahi. Kalhagao ahuhhing keu hilou, kanupa hinkho hi ahuhhing ahi. Tua vang kada lou ding ahitai ti chu na. Loichal man ding, ana nga man le, ana kikholdoh man le, ada man ding chu. Camp in alap chu vangphat dan na. O, pianthai chu phasam e na. Pianthai phasam e. Nidang laiya chapang hon la khat asah u chu. Akhoh ngei mo, piangthak lou chu, ti la khat um ji ve ta o, akhoh sam e, pianthak lou chu na. Tia. Pianthai chu aphasam e, ti chu alelam hi chu na. A negative chu pianthak lou chu akhoh sam e, ti chu. Alelam chu ivet le, pianthai aphasam e. Nupa akikhen di jong, kikhen talou na, kikhen talou. Chu chu hi. Hichun tuni hin che hi ngaito hitin, ikilungset nau hi khangtou, khang, khang, khang ding na, khang jing ding ahi, ti chu na, khang jing ding. Ahin, nupa tamtah hin kichen til chomkhat jou le, kum khat kum ni jong ahipoi, lha khat lha ni a jong boi mi um chu na. Chuchu ipi ham, isei jiu khat um ve ta. Kaginchat abang hi. Kaginchat abang hi. Ipi ham na ginchat? Na expectation um chang na. Chu hi talou. Ahile, nungah go, alai a nahet lou, tua nahet chen le, kaginchat abang hi e. Ti chu. Chua hi, Hiche kamudoh ni chun hoi kasa mong mong e. Beautiful imperfections. Na, beautiful imperfections. Koima perfect umlou ahi na. Koima perfect umlou. Chua chu nupa hung umkhom ahi. Iginchat abah louna ahung um khu, a weakness tina hi chu na. Ana lhinlelna. Chuteng khu le ingaito ding kadei chu. O, hiche jeh a hi keima eina ngaichat ahi bouve. I'm needed here. Na, I'm needed here. O, kaloinu, hiche ana lhasam ahi bouve. O, ka inneipupi hi, agolhan lai kana het lou ahin, hiche hi ana lhasam ahi bouve. Hiche jeh a hi keima eingaichat ahi. Hiche Pathen in ama ji ding eiti ahi bouve. Na, tia ni kilah u le che, beautiful imperfection ti chai hung um a chu. O, hiche dinga hi aman eingaichat ahi bouve. Nupa iti hi akibang lou. Pathen in koikhom chu. Sappao kana simdoh khat chu ahile, marriage kiti hi the union of two imperfect human beings ati chu. Achamkim lou mi ni hung kigom ahi ti chu na. The union of two imperfect human beings. Hijeh chun alhinglou gel kicheng ihi jeh a chun ama lhinlouna a chun kei eingaicha in, kei lhinlouna ama kangaicha in. Chuchu le supplement kiboltu tina chu na, supplement kiboltu tina chu. Example in sei taleng. Keini nupa. Pathen lungsetna in khovei le December 14 le kakichen nung u kum 50 lhing ding kahi tauvin. Na, kadam u le Golden Jubilee chu kamu diu ahung hitai. Hiche ni chu le kalunggot vang chu kabol jou ding kagingcha pon. Nupa kicheng thah til, cha khat cha ni bou nei panpan ho, kikou khom hen la. Amaho a dingin thu kisei le. Ipi a kasei nom, the mistakes of the last 50 years. Kum 50 kakichen sung uva kabol khel ho, ti kahil nom chu o. Na le. Apha ibol phat sang a, ibol khel ihil le min hethei chu. Na le. Kum 50 sung kabol khel ho. Tina. Kum 50 sung kabol khel ho. Jeh tuni seiman pong katin na. Kum 50 sunga bol khel tamtah kinei. Kasei bang chu keini, kei hi atheng theng a chu jinei jong kana got lou ahin. Ajeh chu Bible kasim sunga kami ngaisan ho hi jinei masanga theng in chau chu. Golhang laiya Pathen a ding kimang lhum kei. Na. Chu chu kana ngaisang chu. David Brainerd. America gam a Native Indians ho, Red Indian ti mai na. Native tribe ho, Red Indians ho. Chu ho lah a Pathen thusei ahi chu. David Brainerd. Kum 30 ho bou hi laiya. Ana tohna genthei vang in tin, ne ding amu lou kum atam atam e. Tun Pathen mina fasting ibol ti chu, ine ding um sasa ingol u chu, chu chu apha chu, kati chu, bai chu na. Ne ding neilou jeh a ngol ti chu, nai. Ne thim um dan chu. Hichun ama hi koiman ne dia pe ji lou jeh a chu, angol ji. Tele phat tamtah hi gehna ding amu jou lou. Achang phul, phul iti uvam. Chang ivoh nau mun khu na. Chi chang pol lah a chu geh ji chu. Genthei vang in ti cha chu tahsan in jou talou, TB an vei chu. Amaho khang chu penicillin la um nailou, TB min avei le thi teitei hita chu. Na, TB vei pou le thi teitei hita chu. Gollhang lai chu ahung thi ahi. Dam le akichenpi ding nungah nu chu America revival preacher Jonathan Edwards chanu chu. Adam jou, alel val tai ti ahet uva chu apa chauva agahol doh uva, a in a kipui chu na. Ajen u, jen dam jou talou. Ahin David Brainerd hinkho hin Jonathan Edwards lung hi atohkhah val jeh a, a diary book ho hi achop khom chu. Hiche a diary book a kona khu ahin suhtoh, ahin suhtoh a, David Brainerd thusim ahin suhtoh. Chuchu lekhabu ahin tahdoh le, hiche lekhabu vannoi muntina hung kithethang ta. Chuche chu Oxford University student lekha them a, them thei. Gam in akineppi thei kham a lekha them Henry Martyn kiti pan ahin sim kha chu. Alung atohkhah. Ale missionary challenge khat na hi ana kipedoh chu Henry Martyn jong. Missionary hung kipe a India hung chu na, India hung a. Hyderabad a hoilai jong hung pansa chu. Mi lekha them na na chu pao gangtah a, pao chom chom ahe na, Bible le na hung pang chu. Gollhang lai a thi ama jong. Tengle UK gam a revival preacher minthang tah Robert Murray McCheyne kiti pa jong khu gollhang lai a thi. Cheng thum in ka hinkho atohkhah val a na, eiha cho dan a na chu, hitobang a hi kimang lhum ding na, te ji nei jong kagot lou, nungah jong kihet lou. Tole chen khanglai ho i thil ihil teng le, naji ding taovin, naji ding taovin kiti ji chu. Ei jong kitao lou chu, ei jong nei got lou chu, iti katao ding. Ka nei got lou chu. Ahivang mi chapa lian pen kihi chu, inu le pan, mi tehse lungthim a chu, mou kinei hen lang itu kidot le tiu chu. Na. Tehse jousen chu adei u. Tu kidot le ti chu. Ka chu ji nei ding hin no tao chu, kum 28 kahi tan na. Han lom lom chu kahi lou chu. 28 chu hi ta. Tua kati hoi 29, 30 a thi u chu. Cha chu kan del pha go ni chu. Na. Cha chu keiho hi ina jong kium kha lou, Pathen thu kasei lai vai. Tulai min eikou a kiche chu. Min eikou a iche le chu. Bai chu na. I bahara jong min ape, i neh ding min eingaito. Na. Min phatah a eijin lhun u chu. Chulai chu min eikou hilou. Houin a thu seiphong hi ahah dan dan chu, eiho gam pengthah thu lut nailou chu. Chua sei ho hi min athei nom lou chu, houbung upa na thei nom lou na. Chua min eikou lou a kiche chu. Chua chu atui jong kine kha lou. Chasan. Chini pang lou, bongnoi kimu jou lou. Chasan jong chu, san behseh ding chu vom jing e. Na, akhon to jong kimu lou. Jong kidon a. Pung 12 chan chan counseling kibol. Gotoi ho changal me, san ngit ngit kine. Thao na um lou chu. Gona, ka gona hi. Hichan gei chu in ahinla, nu le pan, ji nei ding no tao chu. Ka nu koma. Nei tei ding nei ti uvai le, nang ana hol un. Tao un lang, kei tao lou kahin. Na, ajeh chu nei got lou kahi, chu tao lou kahin. Tao un lang, pha nasah pen pen u. Ana sei mai un kati le. Ka nun. Pathen natong ding nahi jeh chun, Pathen natong, Pathen natoh genthei dan nahesa, Pastor chanu toh nakicheng diu ahi, eitin tin. Pastor Reverend Lamjakhai chanu. Pastor Lamjakhai chu Lamka lang Kolchung, Henglep area na Kolchung area, Haokip lah a Pathen thu ana polut pa chu. Pastor Lamjakhai. Ama chanu anina chu aga sei u le. Mi pastor chanu chu pastor ten jong pha asah u na. Pathen natong ding toh kicheng ding chu ti pha asah u na phal u. Ka kichenna diu card hi thinglhang langa Lailong kho kahin mu ahi. Atarik chu kahet sa ina chu. Hijongle a card chu kamu lou na. Thinglhang langa evangelist khat in ahin pu a, chu card chu kamu ahi. Ahung kichen chu, kasei nom chu ipi a, ajou a kasei chu. Na, Nu le pan agop thei chu eiho la only one couple i um un na. Mun tina chu chu khat ni kamu jou louna mun jong um e. Na, mu jou louna mun um e. Tuni chu khat bou i um un na, couple khat. Chu chu kahung kichen dan u e. Ahinla, kasei nom chu ipi ham. Nupa hinkho hi kipa tah a hung kicheng ahi vanga chu, chomlou kah problem hung um pai chu. Akibang lou kicheng hin tina, two imperfect human beings hung kigong chu na. Two imperfect human beings. Hung kiboi pai. Kati. Hiti ham, na. Nupa hinkho hiti ham, ti ding um pai ta chu na. Ahinla, kasei banga chu, Jesu ana kikou lut lou hile, i kiti de. I kisihna masapen a khu, kikhen a bai a bai de kati chu, na. Kikhen bai de. Numei jong anungja mu a bai a bai chu, na. Aginchat bang lou. Pasal jong, as, kaginchat bang mo sam e. Tina, ahivang a jong sei chu. O, hiche jeh hi, keima eingaicha hi. Na. Kei, kaloinu toh kakibah lounau lentah. Tua hi ama keiho houbung pumpi chairperson chu. Ahivanga speaker chu nom lou chu. Speaker chu vice president nu apansah ji. Ama vaihom chu le them kit na. Ahivanga chu pulpit a thuseipi hilou chu. Kum khat Calcutta ten eikou un tin KWS mama. Kaloinu toh. Na ineipi tu nahung diu e tin tin. Ahile, kaloi dinga chu tiu hinte kati mai in tin, asao jong kagel lou chu. Ahile, program hung lhun phat na chu, program jong ahi, banner khat atao chu. Banner khat. KWS, Calcutta, program chu atao ana. Speakers, plural. Speakers, kamin asut uva, anoi chu kaloinu min asut u chu. Kimusah popo le chu ahung lou ding hetsah ta chu. Kei ka im. Vanleng sunga katou phat uva chu kavetsah chu katei. Chu chu hile kahung lou hile ti chu. Khoi e, khoi e, ilhun phat phat le sei nange ken. Kaloinu hi, amin na koi nauvin, ama sei ding jouse chu ken kakop ding, kati ding, kati ana. Amun kalhun a chu kaphat a kasei chu kaloinu talent le chom be in, mipi mai a thusei ho ahipon na. Ama le avaihom them ahin, kidang tah leadership quality khat anei chu kaloinu hi lekha ha them sang lou ahin, pol som khatvei exam ti ho bou khoi a. Khatvei exam ti chu fail tina chu a. A pass le chu pol som pass kiti dia. Khatvei exam le chu fail tina. Lekha them lou a. Ahile kasei nom chu ipi ham. Kakibah lou chu na. Kibah lou chu. Kei kaloinu umlou a hi damlou jong kavet ngam lou. Kasei ding het ji lou na. Pulpit a kadin na chu kasei sei jeng ahivang mi toh ta kihou one on one na. Kihou hi kaboi chu kei. Kaloinu chu them kit chu. Kaloinu umlou le damlou jong kavet ngam lou. Kachanga kache ngam lou mong mong. Kaloinu um le ama pao ve ta. Na, ama pao in tin. Kanu quality khat aman tua hi akilah chu. Kanu quality ipi ham. Athi a kanu lungchang mi akap tamtah hin, Henu, nang nei dalha le kalungdon teng le koi kom kajon tadem. Nang kom eihung le lungmong sel a kikile jia atiu chu na. Che kanu quality kaloinu le kilah chu. Ken kanei lou. Atheng theng tulai chu mobile phone ho um tan tin, ka in a hung nom a um jong le ahin doh masa u chu. Kaloinu umlou a kei bou bou ka um ding le chu koima hung lou e. Ka inkote jong na. Ahi chu sei ding kahe ji lou na. Kapao tam lou chu kei. Pathen thu kasei le kapao pao vang a hi in a mi toh kihou ding kasei ding kahe tam lou chu. Kaloinu cha chu pang chu na. Nahe thim a umdan chu. Nupa te kibang lou e. Hia chun two imperfect human beings. Ahinla beautiful imperfections. Na, ilhinlelna um gelgel. Checha chu asuhtoh dan ithem a le apha jeng na. Apha jeng. Achuti lou le iboinau che chu hiche chu. Na. Hichu hin tin paper jong chu hung jao nan tin vannoi a hi achamkim namu lou ding. Na. Achamkim namu lou ding. Khatvei Mizo pastor khat kichenna a, athusei kangai chu. Thusei them mang chu hilou chu boring, boring tho hi. Ahivang point ahoi, ahoi ahin seidoh chu. Chu chu ipi ham? La ngainom hon album khat, album khat ti chu tulai chu album o, cassette chu um talou chu na. Achu mi ahin sahdoh le YouTube a demand um ta na. Cassette chu jong kihe talou chu tulai na. Nidang a chu cassette ti ana um chu na, cassette. Cassette jou chun CD, DVD ti hung um a. Che khun na choh teng le, album khat na choh ahile la 12 ha um be ta. Ama khan 10 bou koi in tin, 12 ho. Na, ECT trio chu le 12 ka koi tei tei maximum ka koi chu ka pap sit vang in tin. Ahile, ipi volume ga chol jong le chin, ala jouse na dei lou chu. La ni na dei jong le, you buy the album along with other 10 songs. Avel a na ngai kit lou ding, na. Ti chun na ha dei poi tina chu avel a na ngai lou chu na. Na ha dei lou. Ahivang avel vel na ngai nom ni ham bou. Chi ho jeh a chu album khat na choh chu. 150 ham na pe chu na. 150 na pe chu la ni bou na dei, ahivang a 10 khat toh na, la dang 10 toh na choh tha chu. Na la dei jouse umna album um lou ding. Um lou mong mong ding. Na. Ahinla. Chuchu nupa hinkho a chuchu het ngai chu. Mi khat a i dei jouse kim lou ding. Hichun ahina bang bang ka san them ngai tina na. Ahina bang bang ka san them ngai. Ahina bang bang. Tela jo ka sei our mistakes. Ka bol khel u. Ti themkhat khat in sei di kai chu. Na inneipi koima toh compare hih in. Na, mi toh tekah hih in kati chu. Mi toh na tekah lou ding. Khatvei ka loinu, ka kichen tinu chu. Ka palai pau hi, aneo a pat apan. Atoh jousea apui. Chu chu bolmo neilou chu. Bolmo neilou pasal khat in abol ding kiti tapou hi abol thei chu. Atoh mo umlou. Kei ka le ka pan ka lekha them ta dei behseh jeh a na eitohsah lou. Lekha sim ding a eikoi hi mai na. Chu chu ka bol thei atoh, alhom alhom hi. Nang jong ka lem thei lou. Nang lem, ye na ve na. Nang jong ka lem thei lou. Ahile ka loinu nikhat hi ka palai pau. Tua Reverend S.T. Khupa kitin tin. Ama jong tua damna laiya ka sanga han jong ahin. Aina ka kholai len le mi ka golpa Khupa chu mi fel mong mong. A in noi kisan a thina ma hi. A fel dan chu na. A tho iti ho na, a fencing ho kitum sel, ima jouse kitum. Chu. Ka loinu che a, agamu khun. Au, cha thim dan e. Ahung lhun a jei pi sei e. Pa Khupa a fel sam e. Ahin ti pan pan chu. Thip tan, thip tan, thip tan. Abana sei ni kahet chu na. Abana sei ni kahet ta jong thip tan kan ti chu. Thip tan. Che hi chance kan kila a, lesson khat che ni chu ka pe. Ven. Nupa hinkho a ihet diu khat sei nge. Koima toh nei te lou ding. Ka ga tot kom a ka sei. Khupa khun ka bol thei, abol thei lou tama tama ti na het ding kati chu. Kei bol thei, abol thei lou tama tama kati chu. Aina tai lesson ka pe chu. Ken nang koima toh kan te lou hin. Kei jong koima toh nei te lou ding. Accept me as I am. Ajeh ken jong nang, I have accepted you as you are. Na, na hina bang bang ka san ahi. Na, na hina bang bang ka san ahi. Kei ka Pathen lungsetnan lekha he kai, lekha he thei. Na, neo pat lekha thei, he thei mong mong kai chu. Chan chu ka aban ka sim, ka sim, ka sim le doctorate chan ka hung pha chu. Ama ka inneipi lekha them lou ti khatvei cha ka boi lou chu kei. Ahi chu kei lama quality ka het chu na. Na ka boi lou chu. Ken nang koima toh ka te lou na hin. Kei jong koima toh nei te lou ding. Chuchu nupa hinkho a poimo ahi. Na, koima toh ki compare lou ding na. Koima toh compare lou ding. Compare popo tau, naboi kipan ding ahi. Na. Chuchu kaseipeh ahi. Pathen lungsetna ahet lei, ahet them, mo, ahet them pai jeng ahi. Ahin, ajong kasei banga chu, hung kichen le aboi khat hung um pai. As, numei ho hung noh vang hi, boi thou e. Numei hung noh vang hi chu, ihetna jouse jong apanna ding um talou. Pi lo dam kihei ji talou chu na. Chai kaseipeh chu. Noh kiti vang hi phat apamai. Hia chun lungset tah in ti hi ijui ding ahi. Kingaidam louva ankong jot lou ding. Kingaidam louva jalkhun jot lou ding. Nikhat jong kingaidam louva hinkho man lou ding. Ajeh chu nupa hinkho ti asao ding achom ding ihepoi. Ta chu kum 50 gei ding ta chu. Ahivang ikichen tilai thu chu, kakichen tilai uva chu asao ding achom ding kahe lou chu la. Ahi chu mi chapang chacha kithisan tapoi la na. Hichun nupa hinkho ti asao ding achom ding helou hile in man pan ahin, ichan nupa i um ding ti ihet lou hi. Hijeh chun nikhat jong kingaidam louna dingin phat apamai. Na, nikhat jong kingaidam louna dingin phat apamai. Hichun ken jong pasal kiti pong ting ngaidam kathumna dinga chu kan thum pai ding kati chu. Ngaidam thum man, athumna ahile, angaidam dingan, ngaidam teitei ding. Na, numei loi khat hi, aboi boi chu, in neipun a ngaidam athum popo le, nahetna chu tu chu namo chu tiu chu. Khatvei kho khat a, tu tobang seminar khat a hi, hiche subject hi kalah le. Mipa khat hi, hiche program um lam jong hetlou. Hung mo valut chu o, khochom chu o. Ale ngaidam thu kasei le, alung hi tong khat in dan chu. A inneipi chunga hi abol khel a kihet chu o. Kikhen a chu chibai hung bol le kipa dan. As, hepu. Program um lam jong kihelou a, kei aphachom pen kahi ta e, thil khat kahe chen e, kaloinu koma ngaidam thum ding tampi kanei e, ati chu. Ahile, apha kikhen ta chu. Kalhun nauva kana tou le. Hung lut kit in pu, kaboi kit tai, ati. Ahile, ajou a khu banga kipa tu ipi naboi ham kati le. Kaboina che hi. Kaloinu koma ngaidam kathum le, asei ding kahetsa. Nahetna um tu chun enti ding. Tele kalunghang kit ding, kavoh kit ding, ati chu. As, nang loinu chu boi um na ina, kati, kei kasei ding het behseh talou chu. Kidang tho ina, ngaidam kathum popo le. Nahetna chu tu chun, namo jo chu enti ding. Nute hon abol khel chi chu chu na. In neipun ngaidam athum jongle, ei kichung lam jeng tin abol u le. Boi de na. Chi chu nupa ti hi. Ngaidam kithum ding. Athum pen chu. Athum pen chu ngaidam teitei ding. Na. Ngaidam ei thum tai ti a chu ei achunga um lou ding. Na. Te sanga chu kei jong nei ngaidam in. Na. Kei jong nei ngaidam in. Kei jong kalhing poi ti ding chu. Nupa ngaidam kithum, kamu masa pen hi. Hiti chu. Kho neo cha cha, kho sagi kigom u chu. Ajeh chu achoma camp nei jou ding jong umlou na. In sagi, in 10 eiho gam ding hesau na. In lom cha cha chu kho hi chu. Chu chu kigom un tin, mol bulbul a hi cheng un tin, alai u chu lou jao. Ale na, le le phai le lou jao na. Che lou jao a chu camp asau. Speaker gihna jong changpol a ka gihna eisahpeh u na. Cha chu gojuh lou lai a chu boi lou. Cha chu camp kaman a chu. Nop tah hi ka, phat hi kan man chai uva. Ale Sunday a hi kasei banga chu nupa ngaidam kithum ti hi kahet kha jong hilou. Cha chu camp committee hon. Hiti khan hung sei chu. Speaker pu, mipa thum hin, kajiteu nei gakoupi un, ngaidam kathum nom e tin ilou diuvem, ti chu. Program ive le la bit a bit na. Ipi jongle, aphat limit pe u tin, phat pe mai u te. Ga kou tau. Na, aji te ga kou chu. Aga kou u, cha chu ken jong briefing ka bol chu. I phat u hi aum lou sasa kipe na hi jeh u chun koiman na story jong sei down lang, na point u bou na sei diu, ngaidam na thum nom na pen u, na sei jeng diu, teng le, Pakai minin nei ngaidam na tiu le, a inneipi ten jong, ka ngaidam e, na, ka ngaidam e na ti diu, sei be nom na nei u le, kei jong ka lhinlelna, nei ngaidam na tiu, kichai chai ni ta chu i bol diu, ka ti chu. Amasa te chun ahin bol nau chu ta chu. Ani na te chu, aboi tho e. Hiti chu. Inneipu che ahung din teng le, aloinu ka, an sol do cha loi hon. Ale ka chen tiu. Amasa te phatah thu ngai ta na, phatah kingaidam u chu. Ana ni na chu, anumeinu chu hung nom behseh talou. Aloi, che tho, che tho, than lou le. Achai chan hung dingdoh in tin. A inneipi, hilou, a inneipu chu mi alhi lon toh. Aloinu mu le, ta kisi a, ta alhi lon ta chu. Ana bol na chu, ha bol tho e. Aloinu chun vet jong vet lou tai, koi ngen ngun ding in tin. Ale, aloipa chu la sei thei lou ti chu hase val na. Nei ngaidam teitei in Jesu ka nei lou jeh a. Nang ka suhgenthei na hi in nei ngaidam in, ati le. Chu chu chibai abol di chu na. Ama nun bol talou. Alo chu chibai bol tang na, chibai bol tang tiu le. Achai chai chu vet jong vet lou. Tai an tu a, tu kal na phat na di hi le. Chevang chu, athu jeh chu, hiti chu. Aloipa hin, ama hi, ana ha bol tho chu. Duitin a, ana vo chu. Duitin hen uve. Duitin chu inchi 2, inchi 3 thing ki an khui chu. Chi bou a khu numei kivo chu hoiya hithei nam na. Amanu jong hospital lhung leu hi. Chu chu alunghan chu bei mong mong lou. Ta chu tu kal na phat na dei le ti chu. Kei chun, nangnu hi, ka lunga ka sei o. Nangnu hi, duitin na ne hitan, tavang chu tin char na ne ne. Ajum so chu la loipa na, tu kal na phat na dei hi le, tia ga chibai chu. Jite vo lou ni ti ha seipa chun ato kipe le ga nop dan nan chu. Tobang numei chu mi na vo lou le hi ti di ti chu pasal lungtong in le chu vo vo jeng thei ta chu na. Anunung te vang chu lungset um sam e, aloipa hi subedar pension chu. Aloinu kom ta in sei chu. Pathen kana het lou jeh in, Kolgam vaigam a kahin pui in het lou thei lou la. Ju kahung kham teng le, ka ju khamna mun a kahung geh den ji tan. Na changa mi gam a. Quarter a na changa lungdong tah kana koi hi. Tu chungin phat tah in ka bol khel ka he. Na. Jesu ka nei lou jeh a na hi bou in hi lungset tah in nei ngaidam in ati chu. Ale, loinu cha chun, hita hin sei chu. He o, kei jo in ka bol khel hi. Kei minu hi ana pengthah uva aleng, nang di ana tao ding ka hin. Nang di ana tao leng, nang jong matah a ana pengthah thei tho ding nahi. Minu kana pengthah a, behseh jeh a, nang hichan a lhagao a vahvah in ahi. Kei jong nei ngaidam in ti chu na. Amasa te toh kikhe tauvin a. A in chanu ka kijui le ka nop oi jo te chu. In a lhun teu le ngaidam a kithum diu tam ve ta, a seinom diu tam ve ta na. Hichu hi, lhagao a mi a kibah lou dan na. Amasa te vang chu, kivo ki jong le kilom ka sa tho chu kei. Tu kal na phat na di le ti lom lom chibai a bol chu. A je jang lou chu. Hichu tuni hi, che ho chai thil neo neo na, thil neo neo. Che ho in su di lou teng le nupa kah boi. Hichu hin tin, che chu lhagao a kimuto, lhagao la kihet thim to na. Teng le kingaidam to jing. Ajeh chu achamkim lou gel gel um ihi, umkhom ihi na. Che chu English a chun hoi ka sa in, the union of two imperfect human beings. Achamkim lou gel gel, kigom ihi bou in ahi. Ama jong achamkim lou, kei jong achamkim lou. Hiche chu complement kibol to di dan, na, supplement kibol to di dan. Hiche chu nupa a work out nabol u na, nan tohdoh u le hiche chu apha hi. Hichun, hi tu tobang seminar ho chu akibol jing jong hilou chu. Ahivang ei chamcham a na, iti ibol ding ham, iti tai i lhagao a, na, i kipanpi to na di ho hi. Seikhom, taokhom, ti ho hi ngai mama na, ngai mama hi ti hi kahin seinom in, pung ijat, minute 15 nei uve. Mi thunoi a um ihiuvin. Nupa hinkho definition khat kibaihat le kadei in, kei din aphachom mama in, kei hin jih in kati a. Nupa hinkho Journeying together home. Na. Sei kachapa ajinei a banner a thupi tahdoh dinga ana kilhen chu. Hoi kasah dan. Journeying together home. Home chu ipi ham, vana in diu. Na. Nupa hinkho ti hi vana ichen khom jing tahna ding mun. Vana chu nupa um talou di chu, ihet sau in na. Vantil ho bang um diu. Ahivanga chu inupa a che vang chu phat e. Na. Ala vana nupa nupa ichenna diu chu ana um ta le kilom hi e. Nom nasa u ham. Ajeh chu, kei jong kasim thei khamkham lekha kasim chu, vana inupa hi um nalai dem tile um talou ding. Ajeh chu vantil ho banga um ding tauve. Na, ahivanga nupa chu kihe nalai ding, tikit ve ta. Na, ale iti um dem ti chu imu nailou jeh chu kihe talou chu. Ahipi jongle ini a lhung teitei ding. Na, journeying together home. Hichu ilhagao hinkho ikihe to teitei ngai e. Hinna ikisan hinam. Na, hinna ikisan momo hinam ti ingaito kadei na. Hinna ikisan momo hinam. Jesu inei hinam. Na. YouTube donga kathuseina kahin je jap jap ahin, nana jah kha diu ahin. Keiho speaker ho hi mi kho ichena kha louva, iche tengle, adinmun hetna ding chu pengthah jousen khut dom un kiti ji ve to. Tale kahin bol lou ding o. Speaker loi khat in khut dop dop jeng hi abol u hi kathei chin chu kei jong na. Chuchu khut hi ahithei chan a dop lou apha e ti kei lah dan ahitai o. Khut dop dop hi min nomsa lou chu o na. Ahivang nidang kabol jiu chu o. Adeh a houbung iche kha louna hoi, adinmun hetna dinga pengthah jousen khut dom u kati ji chu. A last a, che vang bol lou ding ahi ti kahung kiconvince na, a last na hung sei nge. Tua kikhom jat, sang a ilhom jat ding ahi, houbung neo ahi o na, in 30 ho bol chu, houbung neo. Speaker min akou chu, houbung dim chit chet nau chu, ahi hou in aneo, aneo e. Ane, pengthah jousen khut hin dom tim uvo kahin ti chu. Akeh khat sang a tam jep hin adom u chu. Chuni chu kidang tah a het khat kanei chu. Ajou jai kahet lou, o, tua jong kahet lou ding. Chuni chun khut dom lou ho chu kavet le thil khat kahet chu. Alung u dong e. Khut dom lou ho. Ipi jeh a lungdong u ham itile, khut dom ho chu alungdonpi u chu. Nei thim u umdan chu, alungdong u hi. Chuni chu kahet chu, alungdong u hi. Ipi a lungdonna chu, kati. Akhut aga dom jengin. Ineh neh kineh khom a, ibol bol kibol khom a, iche che na kiche khom a, kapengthah aga ti, ti dan a lungdong u chu. Chuni a pat chu hi, hiche kalung a um chu. Nupa jong hi ikihet chen hinam. Naloinun hinna asan, asan lou nahet nam. Naloipan hinna asan, asan lou nahet nam. Na. Tuni, kapengthah ti jongle, tahsan um hinam na, tahsan um hinam. Nupa ti kihe chu na, tahsan um hinam. Chuchu nupa hi ikikhol ngai kati chu. Na, tahsan um hinam. Ajeh chu, ajo kasei banga chu nupa ti hung kichen u hi, kum ijat dinga kicheng hi um koiman helou chu. Ikichen nikho jong khu pastor in thil khat eisei sang khol na. Thinan eikhen tokah se ti khat isei khu. Even on that happiest day, we are reminded that ikipa ni pen a jong thil khat ihet u chu ipi ham, khatvei vang thinan eikhen ding ahi ti kihe chu. Nommo tho hi chu khu. Ngaito lou hela mo sei sei le chu sei thei na chu. Phat a ingaito le na, ilung hi tongkhai. O, kipa ni pen a jong chei kisei thotho na. Thinan eikhen tokah se. Tina thina bou in eikhen thei tina chu na. Cha chu thil khat eihil chu. One day. Tulai Lusei lasapa PBK Liankhuma kitin alasah khu. Kum 70 emaw, kum 80 chauh kan khualjinna khovel ati chu na. Chu khu tulai sermon khat a kasei jing ahin. Kum 70 ham, 80 ham bou ikhualjinnau vannoi ti ahi chu. Chu kangaito le, nupa kilungset tah jong ihung kikhen uve. Akilhou thei kium lou hi na. Khat joh sang sang iche phat um in, kiphal lou jongle hin na, kiphal lou, akiphal koima umlou chu, kiphal lou jongle hin kikhen ngai. Chuni khu chu lhun teng le, kinepna toh ikikhen ding hinam. Chu hi very practical hi o. Kei kapa hi kum 63 a cancer ana thi ahitan. Kanu kapa hi kum 7 beh a kikhel hi diuvin kagingcha in. Ahile kapa 63 a athi le kanu hi kum 57 ho ham hi di chu. Ahile kapa athi ding jan ahi. Kanun ta asol chu. Che mai ta o. Nagenthei val tai. Pa kom nang ana kichol lun lang. Keiho jong kahung diu ahin. Keiho a ding lungkham hih beh in. Na. Pathen keiho eiumpi ding ahi nai. Hichun ana che tan ati chu. Adei talou sol hilou chu, kapa lungset val jeh a chu na, pa koma lhun teng le nomsa tah in na talou ding ti ahet jeh a khu kanun, chu chu angalel joh ta chu. Kanu kapa hi nupa kilungto loi a chu min ahet ahi. Na, kilungto, kinah ti nei ngailou. Kapan kanu o sanga ahou jong kamu kha hi, na, neo a pat. Kingailou tah hin khu aman u hin. Pathen lungsetna chu khu kahin jui ahin na. Pathen lungsetna kahin jui ahin. Ahinla kanun kapa angai talou hilouvin, alungset val a asol chu. Ana che mai tan, nagenthei sot tai. Cancer lah a jong kapa hi ana thoh loi na. Cancer chu jong na thoh behseh lou um khol a, ana helou na. Um khol a. Kapa vang nasa. Che tan, ana che tan. Keiho nei lungkhampi hih in. Na, khatvei keiho jong kahung diu ahi ati chu. Tuni eiho ikingaito ding kadei chu. Hitobang nikho chun eihin pha ding hitale. Are you ready? Na, kigo jou hinam. Lhagao phatah a kihetchen hinam na. Ka inneipi vang Christa anei. Ka inneipon vang Christa anei. Chuni jong um kiha bol lou ding kati. Na. Kasei banga chu tu chu crusade jong ahipon kipat ji jong aumpon na. Ahivang chu tuni hi, hiche hin nangaito diuva kahin koi e.